Deus in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat Ventribus suis Salus et gloria et virtus Deo nostro. Alleluia. Quia vera et iusta iudicia eius. Alleluia, alleluia. Laudem dicite Deo nostro, omnes servi eius. Alleluia. Et qui timetis eum, pusilli et magni. Alleluia, alleluia. Quoniam regnavit Dominus Deus noster omnipotens. Alleluia. Gaudeamus et exultemus et demus gloriam ei. Alleluia, alleluia. Quia venerunt nuntii eandi. Alleluia. Et uxor eius praeparavit se. Alleluia, alleluia. Beati mundo corde quoniam ipsi Deum viderunt. Beati pacifici, quoniam filii Dei vocabuntur. Beati qui persecutionem patiuntur propter iustitiam, quoniam ipsorum est regnum caelorum. Dirigatur oratio mea sicut incensum in conspectu tuo. Domine. Alleluia. In pace inidissum dormiam et requiescam. In pace inidissum dormiam et requiescam. Nunc dimitti servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Quia viderunt oculi mei salutare tuum, quod parasti ante faciem omnium populorum. Lumen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In pace